Kwraksalo Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni luajijakma bai Twimadu sub-zone ni East Sardu Karkari amchaio khlaijakha kaisa panda. O pandani bisingtwino bakjakha khwtwng tei rignai. Chini bubagra, chini Tiprasarokno bini bisingtwi joto Tiprasarokno no boyosko rok rignai manthun hinwi nai chini Maharaj ri rohormani do kaki. Asalo TWF ni luajijakma bai Twimadu sub-zone ni East Sardu Karkari amchaini lukurokno khwtwng tei rignai bagmani panda khlaijakha. O pandao manjakha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, West District ni tangphang Naisamari Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bubagra chini, chwng tabuk bubagra, bubagra hwnmani, obo chini Maharaja, o hani malik, chwng bini rajyo tongo, ek kothai sana thangkha hwnkhe chwng bini proja se kwlaio, bini proja se chwng. O senso tabuk bo chini bagwi kok sai tongo, emne to chini raja chwng bono borom ma rwthai, bono ma manithai, abo to chini niyomo so kok sai tongo. Ditiyoto hwnkhe tamo, bo chini bagwi fight khlai tongo. Chini manthai sokthaini bagwi bo fight khlai tongo. Sabo bai fight khlai tong? Je jagao chini khorang rohorwi manya, chwng sai manwiya, chwng sogwi manwiya, je jagani theke chini bagwi manthai sokthairok phainai, sei Delhi o thangwi bo kok sai tongwi o. Sabo bai salai tong aro? Chini mani gusti bo kwrwi, phani gusti bo kwrwi, chini bigra khangra chwng mase manwiya no bo sihorya. Obo hai borokno convince khlaiwi chini bagwi kok sai tongwi chini Maharaja. O senso bahaino chwng bubagrano logi ma rwthai. Je somosto samung khlai tongmani, andolon khlai tongmani, dabi khlai tongmani, bini saichungni bagwi ya. Bini saichung mungsa se nangya hai se. Bo chini hai nok kwrwi bo wngya, chini hai rang kwrwi bo wngya, chini hai man samman kwrwi bo wngya, chwng hai sak nangjakya bo wngya. Sara Bharat borshoni borok, sara prithibini borok bono sak nangwi man samman rwi borom khlai tongo. Hai phano chini bagwi, chwng hai borokni bagwi bo tini obo hai khlai samung khlai tongo. Aboni bagwi chwng bubagrano thwiyasak logi rwthai. Twimaduni simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.